Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Luku chongraida lama twi himwi manthai rina phaikha. Luku chongraida lama twi himwi manthai rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yongma masinai. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yongma masinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. Sorno jug bo laikha, ache din bo laikha, sorno jug bo laikha, ache din bo laikha. Chwng se pele jakha, chwng kokjagwi tongkha, chwng se pele jakha, chwng kokjagwi tongkha. Pandal tangmani samung paijak, chwng oro leader rok tongo. Chini local MDC Ganesh Babu oro tongo, plus chini EM education tongo, youth ni Jiten, Suraj, din rat mehnot khe oro eto boro ekta pandal snamjakkha. Tripura ni ancholik dol ni itihaso mo hai kwrak babe pandal snamwi plenary session kuno somoy wngya kho, abo agami 2 dino borok nuknai. Oro prai 7000 borokni tongthai, chathai, khinani, swtwinani bebosta khlaijak. Ebong 2 din bepi chini je plenary session o agami 100 bochor Tiprasarok thang thangnani koklam oro sajaknai, chapjaknai. Kichukkon pore bubagra oro phai shesh ekta bebosta bo khoti nai phainai. Oro chini party o kaisa belai kaham je party ni kotor leader, chikon leader hinwi kwrwi, jotto leader daitto nahari samung tongo. Onek borok sao BJP party discipline tongo, CPM party discipline tongo. Discipline kokni ortho tamo, neta rok kam khaiya, tolani worker rok simi kam khaio. Kintu Tipra Motha khe hard working party, oro jotono involve tongo. Ebong chini o 2 din ni je sommelon, khub sustho bhabe, kaham bhabe, mic, sound, everything, joto jaga chini youth and Tipra Motha, TWF ni sengkrak rok bo oro achuk laijak. Sob dhoroner oro bebosta wngwi tongo. Ebong chini delegate rokno khwnani 10ta, 10:30ta ni simi no receive khlaijaknai. 1ta jora registration cholenai. First session khwna expectedly 5ta, 6ta jora sogwinai. Tarpore chini cultural program ni onusthan rok tongnai. Second session ghosona wngnai ebong concluding session wngnai 16. Aswk, hambai. Sir, Tipra Motha rokni obo hai soba kotor kotor rogo to chwng jaga jagani onusare borok se kwbangma phaimani nukhugo. Hwnkhe khwnani je o panda o hwnkha hwnkhe o je jaga tangjak tongmani obo sufficient da wngno? Omo plenary session, omo jonosobha ya. Protyek Bidhan Sabha kendro theke already bumung phaijak, mobile number, YTF ni sabo phainai, Tipra Motha ni sabo phainai, TWF ni sabo phainai, everything list gwnang omo. Aboni phatarni borok khe phaiglak. A protinidhini songkha no hazar hazar wngnai. Chwng naio chini protyek area ni borokni motamot kasai phai tongo. Hambai. Chwng to thanai 9 tarikh ni simi chini samung starting khlaimani. Chini 15 tai 16 je chini Tipra Motha ni plenary session wngwi tongo. Oboni bagwi belai khe turjor, tini to last, tini chini complete khlaina nango. Tini sarikma chini Maharaj bo phainai oro nainani bagwi, bono visit khlainai. Boni bagwi belai pailai phailai kheno chini samung complete khlai manliya kho. Boni bagwi chwng o samung tangnai rok bo jotono jar jar nijini nok ni samung hai kheno khatoklai samung khlai tongo. Oboni bagwi jara je phainai joto takhuk bukhuk norokni thani bo oboni koio. Chini plenary session o je kintu agini chwng saklaijak, Maharaj ni bisingtwi saklaijak, je constituency wise hisabe chini je borok 100 jona khlai phainai, obo already agini registration wngjak. Aboni bisingtwi chwng je jara je registration khaijak, khainani hwnwi khao uansuk tongnai, boni thani ang obono kobokmung tongnai, chwng o jaga light voting ma tongnai, tei logi o kaisa drinks hai khe piyang kaisa logi tubuwi chini je one time bai chana khe logi twi chanani phano nijini safe ni bagwi tubunani bagwi ang koio. Boni bagwi belai khe mane tur jun ni samung tamo choli tongo. Chwng tabuk jora watwi siyan ba kam pailiya wngwi tongo. Aboni bagwi jotono no hambai rwui tini no program ba je chini bwskangni je program joto. Sal bwswkni program? Ha? Sal bwswkni program? Oro iko ang puila ni sajak chini 15 tei 16 dui din ni program tongnai. Dui din chini Maharaj present tongnai bini bisingtwi bini samung. Khana koita ni simi se? Tabuk romwi de abo chini chwng oro 12ta 1ta ni simi chini omo suru wngnai. Abo bagwi phaide phaide borok naising. Haiphano chini program to chwng starting time o obo hai kheno khlai painai. Oro je jotono chwng thunani bagwi chwng arrange khaikha, khaiya wngya. Khaiphano chwng to joto to cover khaimano hai khe je muchungnai rok chwng oro no special no chwng thunani jaga rok. Kun moto watwi kwlai khe aboni bagwi chwng stage je tangmani abo kam khara khe ma tango. Boni bagwi no jara thunani bagwi chwng je mansak bo jaga bwrwi rokno tongnai, bo jaga chwla rokno, abo hai rok motamuti arrange khlaijak. Haiphano ah jaga cover khaimaya khe boro boro chwng khe nograi karwi phano ma mothornani hai kheno chini decision naharjak. Bwswk jona rokni? Already ko chini je committee ni tongmani ah jaga chwng 100 jona khe naharo. Chini je office under je chini bises khai chini je committee under tongo, aboni bisingo chwng constituency o 100 jona. Abono chini.